you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk. My ogbonge people o, this Christmas, nothing wey we no go hear o, nothing wey we no go see for this Christmas o, my people o. We first see that day, the one wey be say they go Pastor Mercy Land church, say they wan go kidnap children. Now now, another one don happen again o. This one say im dey sell children. Hey, my people o, only me one no go hear this one o. Una, I go like make una hear am for the horse's mouth. Eh? Hey, don set again. Nothing wey Musa no go see for gate o. Eh? So na children now they come still dey sell now. Na wa o, nothing wey we no go hear o. Talk again. Okay. You dey sell? You dey sell pikin as in how? Explain. How you dey take sell pikin? I dey deliver am to people. How you dey get the pikin when you dey sell? I dey steal am. You dey thief pikin? Una dey hear? Sell am. I sell am. Which kind pikin? Get that picture. Which kind pikin you dey? I mean, like how many years? What you dey thief? 2 years. 2 years pikin. You go sell am give who? One woman. Wetin be the woman name? Woman no tell me name. Where the woman dey? She stay for Port Harcourt. So where you dey thief this pikin from? Umuochala. Where Umuochala dey? Arara Junction by Umuochala. Where Arara Junction dey? This one dey happen for Igbo land o. Okay, so you go thief the pikin from Aba. Eh? Carry am go Umuochala. Carry am go Umuochala. I go thief am for Umuochala. Give them to hold. I go hold am like this. Put am for your chest. You hold one. You hold one. I go thief am for Umuochala. Carry am go where? Carry am go Abia Hotel. How you dey carry the pikin? Na wetin you dey tell the pikin when e go take follow you? You dey drug am? No, I dey buy am biscuit. Or egg. If you buy am biscuit or egg, e go follow you. Then which kind motor you dey enter comot? If na machine I see, I dey enter. If na keke, I enter. Nobody go stop you for road, ask whether the pikin na your own. Nobody. And the pikin no go dey cry. No. Okay. So how many pikin you don thief? Na this one, that one wey dem carry come give me. Na two. You don thief two pikin. You don thief two pikin. How much you sell the two pikin? The woman give me that one 100,000. We share it 50, 50,000. He give me 200 for this one. For one. So the pikin wey you thief na boy abi na girl? Na boy. The two na boy. The woman say make you thief boy. Yes. Wetin the woman dey take the pikin do? He tell me say he dey sell am for people wey no get pikin. 2 years pikin. Yes. You ask am how much he dey sell am? I no ask am. Okay. So wetin come bring you here? Na because of the stealing of a child. They come catch you. Yes. Who catch you? Na SARS. No be SARS, RORS. RORS. RORS come catch you. Come catch you. Come catch me for Enugu where I dey. For Enugu. Yes. Where you dey hide? Okay. So you, wetin be your name? My name is Chinonso Silvanus. Chinonso Silvanus. Yeah, dey talk. This one na small pikin. This man here is my oga. He's the one that sent me to go and bring this pikin. To go and thief this pikin. He's the one that sent me to go and thief this pikin. So you thief am from who? I thief am from his mom. Put am for your chest. I thief this boy now from our mother's shop. Okay, wetin the mother dey do? He dey plait hair. The mother dey plait hair. You come enter inside, thief the pikin. People no see you when you dey thief the pikin. People see me. But they no know. People see me the time wey I carry am. 'Cause the woman know me. Okay, the woman know you. Yeah. You and the woman na friend, na neighbor. Yeah. The woman come no dey suspect say you dey thief the pikin. You come carry am do wetin? I come carry am, come give my oga. Okay, your oga send you make you go dey thief pikin. Yeah. Okay. So when you come thief the pikin, how much your oga give you? Give me 50,000. 15,000. 50,000. 50,000. Yeah. Your oga give you 50,000. Okay, when you thief the pikin, wetin you take the 50,000 do? I use the 50,000 go to Owerri. Go run go Owerri. Yeah. And he's my oga that tell me to go Owerri or I go to Port Harcourt. I said that I'm going to Owerri because people have known me that place well well. Okay. So the pikin wey dem thief, your oga tell you wetin dem use the pikin do? Say me, my oga tell me that it's for those who don't have any child. Okay. When dem born you, dem thief you? Okay. No wahala. You get pikin? Yes. You get pikin? Yes. You sell your pikin join? No. Okay. No wahala. You are from which state? Imo State. Where in Imo State? Mbano. Mbano. What about you? And you are? I'm from Obingwa. Where in Obingwa? Nenu. Nenu. What is your name? Chinonso Silvanus. Speak loud. Chinonso Silvanus. Ekene Duru. How dem take catch you? Who catch you? It's RRS. RRS catch you. For where dem catch you? Owerri. For Owerri. Wetin you dey do for that Owerri? You dey hide? I no dey hide, it's work. I'm working that place. Serving medicine. Okay. No wahala. Yeah. My people, I think una hear. E na pikin dem come still dey thief now. Na wa o, nothing wey Musa no go see for gate o. Eh? So you mean say na pikin na dem dey talk like this o? If dem thief you, this man, you for dey here today, or you for dey with your mumsy? Why you come go dey, like, seriously? How can a man go dey thief, go dey thief pikin? Na this Christmas dey cause this thing for una body. Christmas. Una wan find Christmas money. Nothing wey we never see for this Christmas wey dey happen so. Many, many things wey our men don dey do, go dey thief. Dem first catch the one wey go Mercy Land. Now na another one again now. Hey, my people o. This one pass Joromi o. Wetin come dey happen now? Wetin dey happen for this world now? So say na children now. Abeg o, make una dey pray for una pikin o. Na so pikin go dey miss. Dem say dem no see pikin o. Dem no go know say na thief. Dem no go know say na person, na all those people dey go dey thief children. Like, seriously? My people, I say make I come update una, make una still hear the latest one o. The latest one wey just dey happen so, my people o, make una dey pray for una children o. Abeg, make una dey dey careful. Make una no dey let una pikin dey stay outside alone again o, because of all those kidnapper dem. So thank you, everybody. Take care till I come your way next time again. I remain your one and only Lady J. If you have not subscribed, go and subscribe and smash the notification bell. Thank you. Bye.